Sharon, pret mwa 12 000 roupi ar twa, demin mo rann twa. Sonia, 7 er gramatin la. Cette émission vous est présentée par Innovoto, tout accessoire loto dans une seule place. Non, me ki fer 12 000 roupi, non, mo fer enn ti risol ar li, mo fer li, mo manze. Me 12 000 roupi sa, Sharon, bizin servi sa. Me pou ki rezon, Sonia? Eh, pa demann mwa zafer, se pa pou ki rezon, fo ki sa fer pa rant dan mo zafer. Kan to ti bizin fer fos dan, parski lot ti kase la, la. Me sa la ti fer kas. Pa twa, an tou ka, Sonia, hein. E mo pa refer mo ledan, mwa, ki koze? To refer to ledan, mo trouv isi dan poubel lot fwa la. To fouy dan mo poubel, Sonia. La, li pa la kestion, mo pe dir, kan to ti ena problem larzan, e ki, wi, kaka, mo pa pret twa, parski mo pa ti ena larzan. Me mwa, mo fer tou dimoun kone ki ti ena problem larzan. Koumsa, bann la kapav pret twa, dimoun kapav ed twa, to pe konpran, mo fer dimoun kone mwa. Non, me to kone, to ti pena rekonesans, mo finn konpran sa, mwa. Me enn zafer sinp, mo bizin demann twa, seka, si pret mwa 10 000 roupi, parski la, mo ena enn ti problem la, mo bizin rann sa enn dimoun la, to pe konpran. Are mo rann twa vit, vit sa. Enn ti kas to pe demande la. Me ki to pe fer sa, mo bizin kone. Ah, Dio Bondie. Ok. Delphine, toule gramatin, pe vinn mo laport, pe vinn kriye mwa, fer koumsa li vinn dan lakaz, li vinn asas mwa, pe dir mwa, li bizin rann so 10 000 roupi, parski li bizin rann sa lot dimoun la, koz mo finn get twa, parski to kapav donn mwa 10 000 roupi aster la, apre nou rann sa Delphine, apre la Delphine, apre, lerla kan mo regagn larzan, mo rann twa. Me Delphine mem dwa mwa 10 000 roupi, li ti pran prete pou sipa ki kamwad. Me ale, pou mwa mem sa, parski mo ti demande, li dir mwa, li pou donn mwa, se mwa li bizin pran sa prete enn kamarad. Ale, pou mwa mem sa, me donn mwa, mo donn li, apre, rann twa. Me ale, to pe vinn rod mo kas ar mwa mem pou rann mwa mem. Li ta fer, mo demann Simone, Simone, mo se pou pret mwa. E la, mo espere mwa to tonbe, sa, me deor lapli la, deza. Se, oh, oh, me ma fi, sa. Waw! Get sa, sa koumadir sa inn sanze net. Asio, anplis li paret mari dous, mo sir mo kapav res kares li enn zourne. Get kouma li paret extra konfortab, mo sir mo kapav res asize enn lazourne lor la. Apre mo sir li rant lor tou model, sa tou groser, devan ek deryer tou. Ofet, mo'nn zis tay mo seve. Rien d'autre. Vance toi do, je parle pas de toi là, je parle de sa nouvo seat cover ti amenn dan ta loto. Sanz look ou loto avek bann seat cover kot Innovoto. Ena enn ta model pou siez avan ek siez aryer ki adapte pou tou loto. Anplis ki zot donn to loto enn lot stil, sa bann seat cover la, zot dirab, zot anpes to bann siez desire ek zot protez kont lizir. Alor, pa tarde, vinn aster la mem kot Innovoto. En plus, c'est joli, installation gratis et tu peux avoir joli, joli cadeau aussi.